Ngay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Awag ka lang nga awag, Rachel. Apay ka di aya. Kaanong agpabagyo ka manang Ivy? Apay ko ma. Agpagatang ako maiti agas ko manang. Naibus nga mintila ko day di sentro. Sa anak mat amabalin nga agbiyahe iti adayo. Sa anak nga agpabagyo ita, tamad itirik na. Mang tedak iti pagpletem, kan ikang ka iti gungunam manang. Ay nawaw, ikan ka iti gunggunam kunana. Intun kon, kurang tiitad na. Hello manang, mang mangagnak ka di pay? Wan, mangmangag ka. Ngam awan ti kastak nga agbiyahe. Nasakit ti ulo. Kasta aya? Wan, ano samlaangan nga ipawit iti sa bali. Okay, sige nga rod manang, katagyaman na ka. Sige, ida po kong ti cellphone, tagi na naakmat na. Ay, una yun. Siya pa'y laang ti ibaon na agumatang iti agas na. Apay matakas na titratong iti kamsat mo, Ivy. Una, ta ibaon nakit din nga agpabagyo. Ano sama? Isumot lang awan taramidam ita. Sigurado nga agas na ti pagatang na. Ay nawaw, siya pa'y laang ti bannugan day di tao. Ay nawaw, apay akas na ti panagsasaom. Kat kabsat mo day jay. Masadutak nga rod nga agbiyahe. No adda ipagatang na, mabalin mo't nga ipawit na latan iti sa bali. Nagado ti mabalin apag ipawitan na di tano kayat na. Unay kan bakit? Amom nga datirikrik na ti kabsat mo. Ay nalakay maturugak laangan no awan aramidak. Iti anya aga po ngagpabagyo ah. Imbes at tulungam ti kabsat mo. Kastapay lang ti sawang mo. Ibagampay masakit ka. Ngum saan mo tapod mo? Masapol nga agrasunak ah, tapno di na ipilit ti kayat na. Aguli magkan si ka Diyos. Di nak disturbon takayat ko ti maturo. Kita aman, noosto, dagiti agas sa ginatang ko, Rachel, kaanakad. Ay na, agyaman na klaunay, Uncle Fredo. Awan anyaman na, kaanakad. Gusto laang tiginatang yu, Uncle. Katagyaman nakmanan ah. Agpakanak nga rudan kaanakad. Sigurado nga urayan na kon ni Ante Midi Balay. Ay, mabit lang, Uncle. Ay ne, enda kanipay ipagam. Alaan nyo daytoy, Uncle Fredo. Ay ne, ay nawaw, kamuti ba't dayta? Wen, in-order ko kanina na si Mang. Ay saanan kaanakad. Sa anak mo't adumaw dawat, itingong ko nak. Alaan nyo kit din, Uncle. Naimbag laang nga ikapiyo ka ni Auntie Maylin. Di kay madanagan, ta in-order ko daytoy para kada kayo, Uncle. Imawag ka manan? Apay ka di aya? Ay, kwa manang. Amangan ko na no saan ka abisi ita. No sa anak abise? Apay? Agpalaba ako mamanang. Awan mo't nga minti daddo maamabalin ko atang danan. Adamat kit di ati washing machine. Saan ka amarigatan, manang? Ah? Ay, kwa. Ala, pasensya ka na. Nga magtarangkaso akmutan. Diyak ka ba ulang taglaba? Ay nawaw. Apay akasta ka, manang. Tunggal agpatulong akin ka kat ibagam amasakit ka. Sakitin nga ruda tao. Tangdanan ka mat, manang. Ay, nawaw. Nagsasao, kasladakkel tititid na tangdan ko. Kurang tupay tiintid na kanyak idi. Nagadulakit di arason mo, Ivy. Ah, apay man yan. Tunggal umawag ti kabsat mo. Ibagam masakit ka nga uray saan mo. Una, tadyak kayat nga ibabaon nakday di a Rachel. Anya laeng mo di tulungam ti kabsat mo. Nalakalaeng taglaba at dati washing machine na. Saan ka marigatan amang igalgal? Una, ngam kasanungay no sa nga gasutlaang ti itid na atangdan ko. Ay nawaw, pagyamanam lata.
Jay duma, tulong mo matenggan ko na. Oh, dilugi akmat no kasta ti aramida. Amom nga adda ti aga sa tumtumaran ti kapsat mo. Amang ano talaga amot nga awan mo ti kwartana. Oh, imposible ah. Dakkel ti urnong dayjay lakay. Ita kasapulan na ti tulong mo, tulungam. Iti kasta, tulungan na kan tumat no si katag kasapulan. Nagsasao ka dita, kunamlan asino ka. Saan mat asi ka ti mabannog ka? Kasano nagpasugnod ti kapsat mo? No kayat mo, di si kanti tumulong. Si kati mapanaglaba. Nagadulakit din ngay bagbagam. Adda ka kadidita balayo, Auntie Maylin? Wan, adda ak dito'y kaanakan. Apay kaday. No awan ti aramidan nyo, agpalabaak kuma, Auntie. Awan met nga mindaddo maapagpatulungak, Auntie. Ay katun a kaanakan. Mabalin latamot. Kanaw nga aglabaak. No bigat kuma, Auntie. Adamat kit di ti washing machine nga aramatan nyo. O sige, masapa ak tungarod ang mapanditain ton bigat. Ay na, agyaman naklaunay, Auntie. O sige nga rod, urayan kayo nga urayan inton bigat. Okay, kaanakan. Mangyagak tumutlaang itinateng paraken ka. Pasensya kayon ano da kayo ti inawagak, Auntie. Tunggal agpatulong akmat ngamin iti kapsat ko kat kanayon nga darikrik-naan na. Mapanak pa'y iti ayan ni Rachel, Fredo Lakay. Ang yatiaramida medjay, bakit? Ilabaak ka no ti kaanakan ta. Ay nawaw, di ay bi akabsat na gay. Inawagan na ka no, ngam addan samot rikrik-naan ni Ivy. Ang darikrik-naan na. Ket no nalabasa kit istor ni Bebang idirabe. Ang bidbidyo okay na nga kukumaray. Ay, jak amo alakay. Ay, kasyay ayat yan darikrik-naan na. Aw. Narigat ti agsasaunod at dumalakay. Ay, talaga laki ide. Hindi na kayo't atulungan di kapsat na. Iso ka na yun ganda, tirason na. Nalpasan kaanakan. Ay na, agyaman naklaunay, Auntie Maylin. Awan anyaman na kaanakan. Ay kat agmerienda kayo pa'y, Auntie. Ay saanun, sa anak mo't amabisain. Agmerienda kayo kit din. Sayang mo't titinimplak a Diyos no saan nyo nga inuman. Ala, agmerienda tangarod adwa. Wen nga min ay wen gayam. Itad kun titangdan nyo ang naglaba, ta ang mga numalipatak. Anusan nyo pa'y laang daytoy taawan ti kwartak ita, Auntie. Ay nasaanun kaanakan. Igatang mo ki iti agas mo. At dapay mat nabati para iti agas ko, Auntie. Saanan kunak mo't. Di kay kadi madanagan, Auntie. Tano umimbaga kat makatrabaho ak, bumawi ak to kada kayo ka ni Uncle Fredo. Kumusta mata ni kaanakan Rachel? Bakit? Kas iti sigud lakay. Ay, sapay lakuma. Taging pagmatay. Un nga rod, nasurok ang makatawanan asaan ang nagtrabaho. Sapay nagningi na ti agas at tumtumaran na. Ay, naimbag kumamot no saan akas jay ti kabsat na. Nakunampay lakay. Narigat amasit gan. Kasadot na ti tumulong iti kabsat na. Di na panunutan nga amangan no dumteng to ti aldaw nga isumit ti agkasapulan. Kay kunada nga round, what comes around, goes around. Mala, ditan pagsaritaan ti kaanakan talakay. Isupay kit di apagsakitan ti ulo. Naimbag abigat yo, Auntie Maylin. Lumabasak manan. Ay nawaw, si kamot gayam dayta Rachel kaanakan. Sa dino ti papanam. Mapanak ag trabaho, Auntie. Pudnaw? Wen, Auntie. Kabailak manan ti ag trabaho. Ay pagyamanan tayo iti Diyos ta nagsublimot ten ti pigsam kaanakan. Wen nga rod, Auntie. Ag trabaho ak matan tapno makarecover ak. Dakkel mo tinagastos ko iti panagpaagas ko. Makarecover kanto kaanakan. Naimbag man ta nakasubli ka iti sigud a pagtrab-trab akwam. Uray mano atawon asaan ka nagtrabaho. Wen tanasing patibus ko, Auntie.
Malamapan ka nga rudan tapno saan ka amala daw iti trabaho. Agan-anad ka kaanakan. Ay nagasat na taa. Ta nakasuble. Iti sigod ang nagubraan na ini. Wen nga rod lakay. Nasingpet ka no tibus na. Ay usto tapno makaordong pa nun. Naibusamat tan ti savings na. Sigurado day talakay. Nang runa pa ikat nabayagan asaan ang nagtrabaho. Ay gayang bagay. Naranak ni Ivy. Iti sentro itay. Kahit At dati kasarsarita na. anya, Imutang iti 5-6 bakit? nagturad matan nga imutang no kasta lakay. Singsingirin mat nga men di kasarsarita na. Noan niya nga ta, tinangigastusan na iti inutang na akwarta. Ginastos da siguro akadagiti gagayom na. Inaldaw mo't ngagvid-video kita. Ay, agsaysayang lang iti kwarta. Ngumnay, di mo latandak da kamaten ken Rachel ti may papan iti panagvid-video o kiti kabsat na. Tama nga no agsakit tinakam na. Amo naman, bakit? At nakalugaran tayo anang idanon kinkwana. Anya, Asino timawag, Ivy? Bakit? ay, saan ang mabalin ang maamuan ti asawak ti may papan kadagiti utang ko? Ta sigurado nga apaan na. Asino day jay kunak? Apay di ka makasungbat. Ah, ay kwa, awan day kay lakay. No awan lang day jay. Apay masapul nga umadayo ka. Kan nakabaybayag ka pa asumungbat. Ay nawang, awan day kay kuna lang arudan. Amangan mo't no. Ibaga man lang ang tipudno. Tigayim ko timawag. Sa anak amamati at igayim mo day jay. Addakin ka day no patyan nakwen no saan. Amangan mo't no datilim-limod mo kanya. Amo ko no anya ti pampanunutem Diyos. Awan lalaki kanya. Si kamot gayam ti lumabas ay fe. Kunaklakit din no asino. Mapanak iti ayan ni Rachel, auntie. Adda nga ta di tabalay na. Ay adda Awan trabaho na ita. Nasayaat mat nga rod no kasta, auntie. Makapagsarita kami adwa. Anya ti kasapulam iti kabsat mo. Wa, umutang ako may ti kwartana. Katapusan idi kalman ka. Sigurado ang nagsweldo day jay. Ha? Kasta ka day? Ni, apay kasta ti reaksyon nyo, auntie. Ay, ay, awan mo't kit de. Mala, ipadas mo akasarita ti kabsat mo no adda maipautang na ken ka. Ay nawaw, sigurado day tan, auntie. Ni Rachel pa iti kunayo. Ado ti kwartana day jay. Anya ti ibaga, manang. Pautangan na kumapayla ang ading ko. Ay nawaw. Pangalaak kumangay iti ipautang ko ken ka, manang. Agtrab-trabaho ka, saan ka din? Wan ngam addamot ti utang ko abay bayadak. Amumot anabayag sa anak ang nagtrabaho. Pautangan nakmatan Pangusaram iti kwarta ay manang. Bayadak ti utang ko 5-6, sakbay amaamon nila kay ko. Anya? Bayadak tumaladagos kan ka. Ay pasensya kan ngam una ag abayadan ti utang ko, manang. Awan ti may pabulod ko akwarta ken ka. Ay nawaw, narigat ka magayam amaasit gang. Ay nawaw. Apay akas ta ti panagsasaom kanyak. Kat nusi ka ti nagrigat amasitgan. Idi ka sa pulak ti tulong mo, nagado arason mo. Itaasaan ko ana itad ti kayat mo, agsakit tinakam mo kanya? Pinabuludan nakakadimo laang ti kabsat mo. Saan, auntie? Narigat amaasit gan na ya Rachel. Tinaibaga na kanyak idi nagsarita kami. Kat adda ka no utang na. Ha? Talaga laang kit di nga imot na ya babae Ay nawaw. Apay akas ta ti panagsasaom iti kabsat mo. Pudno matante. Nagrigat amaasit gan na ya Rachel. Saan amabutang numakarma iti kasi nga aramid na? Ay na Ivy, tanangom ti panagsasaom. Karmamot nga ibagbagam dita. Pudno matante. Nudakis ti ugali tayo. Sigurado ang makarma tayo. Itaasaan ka na pagustuhan, nagado asaom. Nalipatam samot nga idiag kasapulan ti kabsat mo. Kat narigat kamot ang maasitgan. Irason mo ang masakit ka.
Uray adda ka ijay video kyan. Sa dino tinagapam, Iti ayan tigayam ko. limabasak itayan ni Jonah itay, kat awan kamot ang nakita kijay. Ay nawaw, ni John na laang aya tigayam ko. Apa na pudot ti ulong? Hay, kas kalamangas asar. Agsalsalod sudak lang. Nagadulaki din asal sa ludsudam. Saan ama sapul ama amwam amin nga aramida kanya? Agbalakan sa amateng. Agong ungot ka nga awan ti makagapaw. Adda ka no utang ni Manang asaan nga amo nila kay na, auntie. Isumit lagayam nga inturturod na tinakisarita ken ka. Dayta ja ibagbaga ni Uncle Yofredo nga adda ka no kasarsarita na nga agsingsingir iti 5-6 ijay paradaan idi na minsan. Madanagan day jay, auntie. Numaduktalan nila kay na ti aramidan na, sigurado nga agsubang damanan. Nasakit tinakam na ta saan mo a pinautangan. Ay, wan nga rod Narigat ka amasitgan kun kunanapay kanyak, auntie. Ay una yung tikabsat mo. Managing bubukod at talaga. Naibagayo pa, auntie. No siyak ti agkasapulan, kasadot na di tumulong. Itaasaan kumat a pinagustuhan, gumura launay kanyak. Bala, di mulatan ikaskaso ka anakan. No di na maawatan nga damot baybayadam, adakan kwa na dayta. Tinapatag kat awan dakes nga aramidom kan kwa na. Agpudno ka man kanyak, Ivy. Ay nawaw, anya ti pudnukan ka. Pudno ka di tinadamag ko. Adda utang mo iti 5-6. Ha? Ibagam ti pudno kanyak. Wan, pudno lang ka basol day di Arishel. Apay apa basulam ti kabsat mo. Wana, tadinak pinautangan. Nunang ted ko maiginapanak iti ayan na. O dinalpas ko man day tanga utang. Nagrigat lang amin ang maasitgan day di babae. Kalukwan? Sikatim mutang, ngam ti kabsat mo kit din, di ba basulam? Ay basta, basol na. Ingkakit di makipurdiya, tapno makabayad ka iti utang mo. Awan ti bibiyang ko iti dayta, tasan ko nga ammo na anya tinangusaram iti kwarta. Anya? Kas na ko na, sikamot ten di makamong agbayad. Di na kam iramraman iti kabsat mo. No saan da katulungan ni Richelle, choice na matan dayta. Saan ang mabalin apilitam? Nang runa, kat saan mo mat atinulungan iti isutag kasapulan? Ay, nawaw! Kas agkakapsat, masapul nga agtitinulong kayo. Nang runa pa'y no tiyempo tirigat. Iti kasta kat nalaglagan kan naragragsak tibiyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.